Vallahi gömüldük ya sonunda. Tam gömülü oldu abi şimdi. Aynen. Oldu. İstediğim gibi var. Artık bozulursa. Şuralara beyaz fırçayla boya sürersiniz ya. Ağaçtan gözüküyor ya. Anladın mı? Ha tamam. Anladım. Nereden der rengi beyaz, beyaz olsun. Altta da aynı şekilde geçebiliriz. Kalan sanki. Geçeriz alta da. Elimde boşluk var şöyle. Orada şey öldürmesi lazım. Evet var biraz.